Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, alhamdulillah kita jumpa lagi di channel YouTube saya Marini GNC. Nah, gimana kabar teman-teman semua? Semoga diberi kesehatan, kebahagiaan, dan kemuliaan. Amin ya robbal alamin. Nah, hari ini saya mau menceritakan salah satu produk dari Armina Daily. Nah, Armina Daily ini merupakan anak perusahaan dari Armina Reka Perdana. Nah, Armina Daily ini telah memproduksi produk-produk herbal. Produknya apa sih? Nah, di sini saya mau menceritakan produk dari Asiha Propolis. Nah, bentuknya biasa kita sebut dengan si kecil mungil. Nah, bentuknya yaitu seperti ini ya. Caranya mudah sekali untuk mengkonsumsi, cukup kita teteskan saja atau kita teteskan pada air. Nah, manfaatnya apa saja sih? Nah, sebelum saya menceritakan manfaatnya, saya akan ngasih tahu kandungan yang terdapat dalam propolis Asiha Pro ini. Nah, Asiha Pro ini mengandung propolis, habatus sauda, dan madu. Nah, ini sangat aman sekali dikonsumsi oleh anak-anak maupun orang dewasa. Nah, pada seperti ini banyak anak-anak yang sakit batuk pilek atau demam, bisa dikasih propolis. Ini sangat manjur sekali. Insya Allah dengan mengkonsumsi propolis ini penyakit langsung hilang. Nah, setiap kali anak saya sakit batuk pilek, saya kasih propolis dan alhamdulillah batuk pileknya cepat hilang. Nah, mungkin ibu-ibu atau teman-teman saya yang bingung gimana sih caranya anak saya ini cepat sembuh dari batuk pilek, bisa disarankan untuk mengkonsumsi propolis Asiha Pro. Caranya mudah sekali, hubungi di nomor WA saya 081938716192. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.